Mālō, mālō, kole fakamolemole atu he māʻulalo ʻa e tatali, ma ʻoku sai ke tau kamata. Ko e kole atu ki he ongo fahu ʻo e ongo mātuʻa mali ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni, ke na meʻa mai ki muʻa, ki he tēpile ʻi muʻa, kuo ʻosi meʻa ʻa Pātele. Ko fē ʻa ʻAmelia? Lele ai pē. Leaʻaetoa mo Kaloni mo Kātaki ʻo meʻa mai ā ki he tēpile muʻa ka tau kamata. Pasipasi, tue, tue, tue. Kole atu ki he pule ngāue ʻa e fanga, kātaki ki muʻa. Ko fē tauhi, Tile? Fifita. Meʻa mo koe Fifita ki muʻa. Uli. Sai, mālō. Ko e kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ko eni, ko e fanga ʻo e kiʻi taʻahine. Fakatapu pea mo e tangataʻeiki pātele, Pātele Lavelua Kivalu. Fakatapu atu ki he ongo mātuʻa ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. ʻOku ne fakatahatahaʻi kitautolu he hoʻatā ko eni. Fakatapu atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa fakakoloa ko eni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke ne fakataukei atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he hili pē ko eni, ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki pātele ke ne fakahoko muʻa ha lotu, tāpuakiʻi ai pē mo e meʻatokoni ko eni, pea tau hokohoko atu leva. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai ʻOtua, ʻe fie tuku ai pē ʻemau fakamālō ʻia hoʻo ʻAfio. He ko ʻemau ʻiloʻilo pau ʻoku ke kei ʻofaʻi kimautolu pea fakafonu ʻaki kimautolu e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻi he fononga. Fakafetaʻi lahi homau laumālie, hoʻatā ko eni. Koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha ke fakamoʻoni he ongo meʻa kehekehe ʻe ua, ka kuo ke ʻomai kinaua ʻo fakatahaʻi, ʻo hoko pē ko e taha. Fakafetaʻi lahi ai ʻEiki, ʻi hoʻo kei fakaola, ʻi he tākiekina kinaua ʻi he fonongaʻanga. Neongo naʻe lahi e ngaahi pole ʻi he moʻui, fakafetaʻi naʻa na kei piki pē kiate koe. ʻIa ko eni ʻoku hokosia ia ʻi he hoʻatā ko eni. Mau fiefia ai hono kātoa, fiefia ai e siasi, fiefia ai siʻi ngaahi fāmili, mo e komunio ko eni, fiefia ai mo kinaua ʻi he fakahoko ʻa e fakakaukau mahuʻinga ni. Tuku muʻa ʻEiki ko ha meʻa ia ke ako, ʻe tā sīpinga ia ki he fānau tupu ʻa ho siasi, ke nau muimui, ke nau nofo anga maʻa, ʻe fanongo maʻu pē ki he ui ʻoku ke fai kiate kinautolu. Ke ʻafio mai kiate kimautolu ni he hoʻatā ko eni. Heni e ongo fāmili. Heni siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fanga tuofāfine, fanga tokoua, mo e fānau. ʻOku mau kau fakataha mo kinaua ʻi he ʻaho ko eni. Ke hiki ʻa e fiefia, ʻe tuku pē muʻa ʻEiki ke teke ai ho langilangi. Momoi atu ai pē kinaua ʻi he hoʻatā ko eni, ʻa e fai e fononga ʻoku na fai. Fai siʻona tataki, fai siʻona lehilehiʻi. ʻE tuku ʻEiki ke ʻoua naʻa na falala ʻa e ngaahi poto fakaetangata, ka ki he tataki haohaoa pē ʻa ho ʻAfio. ʻE kau ai mo kimautolu ni, fai siʻomau fai tāpuekina. Tāpuaki fakataha ia mo e meʻatokoni, pea mo e ʻofa kotoa pē kuo tuku ʻi homau haʻohaʻonga. Tuku ʻEiki ke mau tō ʻinasi mei ai, ke hoko ia ko e maʻuʻanga ivi, mau kei fai ai pē hono talaki ʻa ho langilangi. ʻOku hūfanga atu ʻemau kole ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele ʻi he fakahoko ko ia e lotu. ʻOatu ai pē ʻa e kole fakamolemole kiate kimoutolu ʻi he kiʻi māʻuloloa e tali. Ka ko e talitali lelei mo loto māfana kimoutolu ki he kelekele ko eni, ki he houa ko eni, koeʻuhi ko e fau fāmili foʻou ko eni. ʻI he hili ko eni, te u kole ki he tokotaha ʻoku ne fakahoko ʻa e lea mei he tafaʻaki ʻa Lea ʻa e Toa Funaki, ke ne lava mai ʻo fakahoko atu ʻa e lea, pea hili ia, ʻe hoko atu ki he tokotaha lea mei he tafaʻaki ʻa Kaloni Kakala, pea te tau toki hokohoko atu ai. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi faiva ʻa e fānau, te nau toki fakahoko atu. Mālō. Celebrate your party with you. Come a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a Mālō ʻaupito. Muʻa ke u fakafofongaʻi atu e fāmili Leaʻaetoa. Fai kiʻi lea he ʻaho ko eni. Tapu mo e ʻOtua, mo e kinokinoefia pē ia. ʻUnivēsi ʻoku tau tupu ai. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe hifo fua he 1842 ʻi Pangaimotu. Pea telekaki ai hono maama ʻe Niuakai ʻi Pea, pea tali lelei. Pea tutu ai e Kalofiama, tangata mo e fefine Katolika. Teletelekanga ʻo aʻu kia kitaua ʻi lolotonga. Tapu mo e kelekele tupuʻa. Haʻatakalaua. Naʻe hifo fua ʻi Kanokupolu, ko e taloni tupuʻa ia ʻo e Hau. Tapu mo e tangataʻeiki pātele, Pātele Kivalu, ko e ʻAposetolika. Naʻe fakahoko mai meia Pātele Sevelo ʻo aʻu mai ki he tui ʻa e Siasi. Tau lolotonga ʻi ai he ʻaho ko eni mo e tui. Ko e fakafofonga tonu ʻo e vahaʻa ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Tapu pea mo Haʻa Matāpule. Matāpule Silapele Lua, Tuʻihateihou. Mo e fale ʻa Matāpule. Tapu mo e ʻaho ko eni koeʻuhi ko e ongo matelimonio ʻi he sākalameta. Kaloni, pehē foki kia Leaʻaetoa Junior. ʻOatu ʻa e fakatapu makehe kia kimoua ʻi he lolotonga ko eni. Tapu foki e ongo meikitangaʻa, ko e Vāsi Koula, Talatufaʻaholo ʻe Tonga, ko e ʻeiki ia ʻo e nofo ʻa kāinga. ʻI he tafaʻaki meikitanga ʻo e fefine Kaloni, pehē foki kia Leaʻaetoa. ʻIkai ke u lau hingoa naʻa tō ha hingoa. Tapu ki he ʻulumotuʻa, ʻInoke. Pehē foki e tangataʻeiki. Lolotonga ʻoku loka atu e fonua muli. Pehē ki he fanga tamai. Tapu foki e fanga faʻē. Faʻē ʻa e tokotaha ʻoku nai heni he ʻaho ko eni, Kaloni, pehē foki e fanga faʻē Leaʻaetoa. Tapu foki e ngaahi tuʻunga ʻoku ʻikai ke fakatapua. Tapu pea mo e tauhi palokia ʻa e kominio ʻo Fanga. Pehē foki e pule ngāue, kau malu lakanga pea kāingalotu. ʻAho ni ʻoku moʻoni pē ʻa Lea Tonga. ʻAho ʻoku pata he laʻā kuo tuʻu. ʻAho e fiefia. ʻAho e fakaua. Tānaki kotoa pē ki he meʻa ko e fiefia mo hono kātoanga e ʻaho ko eni. Tuku muʻa kiate au ha ʻufi. Tuku ke hūfanga he talamalu e fonua, mo e lotu lelei. Kau fakahoko. ʻI he fai ha fakafofongaʻi ʻo ha lea, mo e tafaʻaki ʻo Leaʻaetoa. Leaʻaetoa Junior. Tamaioʻeiki ko eni. ʻAho fakakoloa eni. ʻI he tui mo e sākalameta ʻa e Siasi, kuo aʻusia ha taha ʻa e mali pe ko e matelimonio. Ko e hoko ʻa e ua ʻo taha ʻi he ʻofa. Leaʻaetoa. ʻI he nofo fakaKalisi ko e ʻofa ʻoku tolu. He ʻoku hoko ʻa e ua ʻo taha ʻi he ʻofa. Ko e ʻofa hono ʻuluaki ko e ʻofa ʻi he toto. ʻAho ni ʻoku mo toto. Taha pē ʻofa. Fai ai ho fatongia. Ko e toe ʻofa ʻi ha taha koeʻuhi ko e toto. ʻOtomētikili pē ʻe toe ʻofa ko ia ko e toto. Ko e ʻofa hono ua ko e ʻofa ko e makatuʻunga. ʻUhinga pē ʻete ʻofa ʻi ha taha ko e makatuʻunga. ʻOku ou fakamanatu atu Leaʻaetoa. ʻOku ʻikai ko e ʻofa ē ko e makatuʻunga. Fakahinohino ʻa e siasi. ʻOfa. Ko e ʻofa mei loto. ʻOku ʻikai ko e ʻofa ʻuhinga ko ha makatuʻu. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku kei talavou siʻi ai, hū atu ki he tangataʻeiki pātele ʻaho ko ia. Ka ʻuhinga ʻoku ke haʻu ai. Kapau te te tā atu ha makatuʻunga ʻuhinga ʻete ʻofa ko e tuli ai pē kita. ʻE akonekina e siasi. ʻOfa fakaʻosi ko e ʻofa ʻakapē. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua. ʻOfa ia ʻoku feinga ki ai e tangata, ʻe fakahinohino ki ai e ʻaposetolika mo e pātele kiate kitautolu. Ke ʻi ai ha taimi te tau ofiofi ai ki he ʻofa fakaʻakapē. Ko e ʻofa ʻoku ui he lea fakapilitānia ko e unconditional love. ʻOku ui he lea fakatonga ko e ʻofa līʻoa. Naʻa ku ʻi ai e kuohili, kapau te tau ʻalu ki tahi, pea ko e kato ko e ʻoa. Taimi ʻoku tānaki ai ko e fāngota ki he ʻoa, pea ko ʻete lue ko e foki ki ʻapi, te foaki e meʻa kotoa pē, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻā he ʻaho ko ia. Te aʻu ki ʻapi pea tautau e ʻoa lī. Ko e ʻofa ia lea ʻa e ʻOtua ʻoku tapou atu kiate koe he ʻaho ko eni. Ko e ʻofa līʻoa. Foaki hoʻo kakato. Foaki e ivi kotoa pē ʻoku ke maʻu. Foaki ia ʻi he kaunanga he ʻaho ko eni. Kaunanga he ʻaho ko eni ko e leka e taʻahine naʻe ako ia. ʻOku teu ʻanga pē, teu tangata kia koe, mo teu fefine naʻa nau fai. ʻOla atu ai hoku foha ko eni. Hoko taha ki he ʻofa. ʻOku fakamanatu kia koe lea ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko e fakamanatu ʻoku fai mai he pātele ki he taimi ʻoku tau ō ai ʻo ako ʻi he matelimonio. Hoko ʻa e ua ʻo taha. ʻOfa līʻoa. Ko e ʻofa ʻoku ofiofi. ʻE faʻahinga ʻofa ʻoku fakahinohino ʻe he siasi, ko e ʻofa ʻakapē. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. ʻOfa naʻa ne foaki. Naʻe ʻikai ke fakakaukau mai ke maʻu ha meʻa ʻia koe mo au. Naʻa ne foaki. Ke ke lelei ai pea u lelei ai pea ta maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e tapou ia ʻoku ou ʻoatu he ʻaho ko eni, lea ʻa e ʻOtua. Mo e fāmili. Ke aʻu ke tafoki mei he ʻofa ko ia. ʻOku talanoa he ʻofa, ke ʻoua naʻa hoko ha taimi ko e ʻofa ʻoku tuʻunga. ʻOfa ko ha ʻuhinga. Ko e ʻofa ia. ʻA ko eni, ʻulumotuʻa. Fāmili ʻo e fefine, pehē ki he fanga faʻē, fanga tamai. Ko e ʻofa ia ʻoku ou lele mai mo e ʻaho ko eni. ʻOfa ʻoku līʻoa. Foaki atu lea ʻa e ʻOtua. Hono lelei taha. Pea mole ai e moʻui. Ko e ʻofa ia ʻoku mau lele mai mo ia he ʻaho ko eni. ʻOfa ia ʻoku lele mai mo ia pea pehē ki he meʻi tanga, pehē kia Meleane. ʻOfa līʻoa. Toʻotoʻo ia lea ʻa e ʻOtua. Ko e kāpasa folau ia. Te ke folau mo ia he ʻaho ko eni. ʻOua ʻe taimi, ke fakakaukau ko e ʻofa, makatuʻunga. Conditional love. ʻOku ʻi ai hano ʻuhinga, ka ke toki ʻofa. Heʻikai tolonga ia. ʻOfa pē ʻa e ʻOtua. Unconditional love. Ko ia e lea ʻa e ʻOtua, foha ko eni. Pōpoaki ʻoku ou ʻoatu he ʻaho ko eni. Nofo mo ia. Pea ʻe tuʻutai. Pea ʻe holo ʻi Tonga e mali ko eni. Pea ʻofa lahi atu mei he ʻulumotuʻa e fāmili. Meleane, pehē ki he meʻi tanga moʻoni. Fanga tamai. Fanga faʻē. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻo Kaloni, mali ʻaho ko eni. ʻIa tōnounou. Hūfanga pē he lotu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange ke hoko e kātoanga he ʻaho ko eni, ke māʻolunga, pea kei fika ʻuluaki pē ʻa e ʻEiki. Ke leva malanga pē pau. Fakamālō atu kia ʻAhoʻufi, fakahoko ʻa e lea ko ia mei he tafaʻaki ʻo e tangataʻeiki ʻa Leaʻaetoa. Pea hili pē ko eni, tā tau kiʻi fasi. Pea kole atu ki he tokotaha lea mei he fāmili ʻo Kaloni, ke teuteu mai. Ko e ngaahi fakameʻite, fakahoko mai ki he finemotuʻa ni, ʻa e taimi te ke maau ai. Mālō. ʻAvea e loto ni ʻi he ʻofa atu, he ʻoku ʻene lava ia. loto teke. Sai, kimuʻa fai e teke, tau kiʻi pio, ē? Hoi, ʻoku mo hela ka pē ʻikai, ʻikai, meʻa ē, sai, mo heke mai ke tau heke, taha, ua, tolu. Mālō, mālō. Holo pē hoʻo ʻilo, tangataʻeiki pātele. Kae ʻumaʻā e fefine ko ʻIlisapesi Veikune. Kae fai atu pē ha kiʻi fakaholo hoʻomou ʻilo. Naʻe ʻoange faingamālie ki he fāmili ʻo Kaloni ke ne fakahoko ʻa e lea. Ka sai pē mahalo naʻa ku ʻe toki fakahoko atu. Ka ko e kole, ko kimoutolu ko ē ʻoku ʻi ai haʻamou ʻamanaki mou fakahoko ha fakameʻite, kole atu ke vavevave mai pē, ka tau fakahoko e polokalama ke vavevave koeʻuhi ko e māʻuloloa ko ē ʻetau tatali he ʻaho ni. Kae siʻi tukuange ʻa e fāmili mo e kāingalotu, koeʻuhi ko e ʻOku kole pē heni ki he DJ, toe tā mai pē haʻatau kiʻi fasi. Tau leva pē ke maau mālie mai. Mālō. Hangē ko ia ko e ʻoku ʻi ai e laveʻi he finemotuʻa ni, ʻoku ʻi ai e faiva ʻa e lātaki ʻa e fanga ʻo Pilolevu. Fakahoko mai he pule ngāue, hili pē ko eni te u ʻoange faingamālie, fakahoko ʻene lea, pea hili pē ko ia ʻe hoko atu leva e faiva ʻa e lātaki ʻa e fanga ʻo Pilolevu. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu mo e kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pātele. Pea foki u fakatapu ki he ongo mehiki tangi ʻo e ongo fāmili. Fakatapu makehe heni kia Peaʻetoa, kae ʻumaʻā Kaloni Funaki. ʻOku ne ʻomi kitautolu, fai hono fakatahatahaʻi e hoʻatā ko eni. Fakatapu atu ki he haʻa kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he efiafi ni. Kuo tuʻu he efiafi ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e kāingalotu, ko e kāingalotu ia naʻe talu e kei iiki mo tutupu hake ʻa Leaʻaetoa mo ne kau ki ai. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo toutou aofaki ʻi he feituʻulaʻā ko eni. ʻE Leaʻaetoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea ia ʻi he efiafi ko eni. Ko e māfana pē mo e fiefia ʻi he hokosia ʻa e ʻepoki foʻou kuo ke lākai ʻi he ʻaho ko eni. Te u kiʻi vahevahe nounou pē ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e talu ʻeku kau mai ki he komunio ko eni, mo e kau e tamaioʻeiki ko eni ʻi he toʻutupu pe ko e lātaki. Naʻa ku ʻofeina ʻaupito e tamaioʻeiki ko eni, ko e tangata ʻoku effective ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he lotu, ʻi he fakasōsiale, ʻi he ngaahi polokalama kotokotoa pē ʻo e lātaki. Pea naʻa ku pehē te ma kiʻi nofonofo atu mo e tamaioʻeiki ko eni ha kiʻi taimi lōloa. Ka ʻoku ou fakaʻohovale ki he motuʻa ni, ʻa e tatau mai e tamaioʻeiki ni. Ko e meʻa naʻe toe kovi taha kiate au, ko e ʻikai ke tatau mai pē ʻi Fanga. Ka tatau ia ki he palōkia Pea. Pea ko ia ʻi Leaʻaetoa, naʻe fakaʻamu mo e sio ʻa e kāingalotu ki ha toʻutupu moʻui lelei mo longomoʻui ʻi he komunio ko eni. Pea ʻi heʻene aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo ke tatau mai. Pea ʻoku ʻi ai pē fakaʻapaʻapa makehe, ʻoku hangē ko e ngaahi fakakata mo e tukuhua ʻetau tauhi palōkia ʻi he ngaahi misa. Tautautefito ki he ngaahi kātoanga pehē ni. Hangē ko e mali. Moʻoni ko ē, muimui ko ē ho foʻi hui. Takitaha muimui pē hono foʻi hui. Pea ko ia ai Leaʻaetoa, ko e langa fale, kuo ke fai hono fakavaʻe he ʻaho ko eni. Ko ia e poupou mo e lotu ʻa e komunio ko eni, ke fakavaʻe ʻi he ʻEiki. Hangē ko ia ko e vahevahe ʻi Saione ʻi he ʻaho ko eni, ko e ʻofa ke langa ʻaki e fale kuo mo fokotuʻu ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻe tuʻuloa pea taʻengata. Hangē ko ia ko e ngaahi fakahua ka ko e tukupā ia ʻa kitautolu. Toki veteki ʻe mate ʻa e fale kuo fai hono langa ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ia e fiefia mo e talamonū atu Leaʻaetoa, mo e ʻofa lahi atu, fakafofonga atu e kāingalotu Sangati Sitīveni. ʻOku ou tui ko e fale kuo fokotuʻu he ʻaho ko eni, toki veteki pē ʻi he mate. ʻOua naʻa ke sio mai kia kimautolu, ʻemau anga, ʻemau sio atu, pe ko e hā e ngaahi ngāue, tala pē heʻetau ngāue. Pea ko ia ʻa e poupou, ʻofa atu, ʻemau kau fakataha mo e tangataʻeiki pātele hono hūfia homo fāmili, koeʻuhi ko e fakavaʻe lelei ʻi he ʻaho ko eni. Talamonū atu, fakatauange pē ke kei ʻomai ʻe he ʻEiki ha ivi ʻoku lahi, koeʻuhi ko e ʻulu ko ē ʻo e fāmili, kau mai fale fotu he ʻaho ko eni. Kāingalotu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke moʻua ke fakahā atu mei he komunio ko eni, ko homau anga pē ena ʻamautolu. Mau taki ko e ʻulutea ko ē, ko au sai pē. Pea ʻoku mau talamonū atu, fakatauange pē, tau maʻu ha ʻaho fiefia he ʻaho ko eni, kau mai fāmili ʻo Kaloni, ʻoku mau fiefia koeʻuhi ʻoku tau taha. ʻA ia ko e lao ko eni ko e mali, ʻoku ʻikai ko e taha mo e taha ʻo ua. Ko e taha mo e taha ʻo taha. Pea ko ia ē fāmili ʻo Kaloni mei Haʻateiho, Sila Pelua, ʻoku ʻikai ke mau poto mate he fesi, ko moutolu pē. ʻA ko ia ʻoku ʻi ai e talamonū atu, ʻofa lahi atu, mei he komunio ʻo Leaʻaetoa, fakafiefia koeʻuhi ko homou lava tokolahi mai, fakamālō atu Pātele. Ko e ʻikai ke te u fakalōloa. Hangē ko ia ko e fakataukei kuo ʻomai ʻe he MC, hili pē ʻeku fakahohaʻa, tuku atu ki he kiʻi fānau lātaki, naʻe tupu hake ai ʻa Leaʻaetoa. Kiʻi foʻi faiva eni naʻe faʻu pē ʻe Leaʻaetoa. Kaloni. Ko ʻemau tangata na ko e punake. Fakaʻatā atu Leaʻaetoa mo Kaloni, ʻoku ou tui pē naʻa ke akoʻi kia Kaloni. Hili pē ʻeku fakahohaʻa, fakahoko ʻemau kiʻi fakameʻite, fakaafeʻi atu moua, mo lava mai ki he lātaki, ko homou feohi fakaʻosi pē eni. He ʻikai ko ʻetau māvae ʻi he mate, tau māvae pē ʻi he funga ʻo e fiefia, koeʻuhi ko e kātoanga māfana ʻoku tau fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Leaʻaetoa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fotu atu ʻaki ʻi he palesiteni. Kau mai ongo mātuʻa fale ʻo e lātaki. ʻI ai pē kiʻi koini, kiʻi kukuku. ʻOku ʻikai ke lahi ia. Ko e ʻoatu pē ke fai ʻaki ʻa e kamata e fāmili foʻou, kau mai langa fale fai ʻi he ʻaho ko eni. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Kole atu Leaʻaetoa mo Kaloni, mo lava hake ki he lātaki ʻa Fanga. Mālō. Tā leva fasi. Wrong number. ʻE tō mai. Lepa pē hena Lataki Sangata Steven. Ko e toe kole mai ke toe taaʻi pē ha moku fasi. Pule moutolu. Maʻu kātoa e ʻaho. Teuteu faiva. Si, naʻa fai lēsoni pē naʻa te lea. Malimali. Malimali pē teki faiva. Malimali. Vave, vave pē ke tauteaʻi moutolu. Tale. Ai, ai. TikTok moutolu taimi ni. Tolu, tolu, iwe. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto, teki faiva e sino. Mālō, mālō, mālie tamaiki teki faiva. Hili pē ko eni, ʻe hoko mai e tamaioʻeiki ko eni, fakahoko e lea mei he tafaʻaki ʻa Kaloni. Pea ʻoku ʻi ai mo e fakameʻite mei he tafaʻaki ʻa Kaloni, kae toki fakahoko atu pē, hili ʻa e lea ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mālō. Fakatulou atu. Kole pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama. Kae ʻave ake leva he faingamālie ko eni ke fakahoko atu ha lea ki he fāmili ʻo Kaloni Kakala. Ko e tuku ake motuʻa ni ko e lea fakamālō pē. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, ʻe fakahoko e misa kātoanga malu e ʻaho ni. Fakamālō ki he kau hiva ʻeiki, tataki ʻetau misa. Fakamālō lahi eni kia Leaʻaetoa, ʻene loto lahi. ke hoko ko hoku fakalahi. Mālō ki he ongo mātuʻa. He poupou. Kae pehē ki he feilaulau ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻo Leaʻaetoa. Ko e hanga ʻe Leaʻaetoa mo Kaonikakala ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ni. Pea kuo fai e akonaki falelotu. Toe pē kiʻi meʻa ko eni ʻoku ou kole atu. Tau tokonaki muʻa lelei fua pē te tau ala lava. Ko e hā pē ha kiʻi lelei te tau ala tokoni ʻaki ki he fāmili foʻou ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. He poupou. Ko e ʻofa lava ʻe kātoanga ʻe hā. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu. ʻE fakahounga atu ʻa e ʻofa ki he fāmili kotoa pē mei muli. Kuo nau fai mai ʻofa mo tokoni. ʻO tupunga ai e lava lelei ʻo e ʻaho. Tau fakamālō kotoa pē ki he ʻEiki e lava lelei ʻa e ʻaho ni. Tau kole kātoa e tāpuaki, ngaahi tāpuaki, foaki mai kitautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei. Pea pē mālō, ʻofa atu. Fakamālō ki he fāmili ʻo Kalonikakala, fakalava e lea houa ko eni. ʻOku lolotonga teuteu mai ʻenau fakameʻite. ʻOku ou kole heni, Kolotile, maʻu pē pea mou lava mai moutolu ki loto. Ko e tuʻunga kaunanga ʻamanaki ke fakahoko e fakameʻite he houa ko eni, ko e fanga tuofāfine pē ʻo Leaʻaetoa. Nau fie fakahoko ʻa e fakameʻite ko eni mo ʻenau talamonū e faʻu fāmili foʻou fakahoko. ʻOfa atu. kole mou, ʻoua te mou kiʻi tatali pehē na kae ui ʻete kiʻi meʻa fakavavevave ko eni. ʻOku ʻi ai e kā hē, ʻoku tangi ai e kiʻi leka, ko e C271. 23721. 791. Kātaki ʻo vakaiʻi na. Mālō, hoko atu. Kātaki, ē? Mālō. Kole atu ʻoku ʻatā pē, kapau ʻi ai ha lea māfana. Tokotaha ʻoku ne fie fakahoko ha lea poupou maʻa e ongo mātuʻa ʻo e ʻaho ko eni. Kāingalotu mo e fāmili. Mou maʻumaʻu lelei pē, pea mou Tokonaki hamou kiʻi fakaefiafi, tokoni mai kiate au, ke ʻoua te ke lahi ʻeku ngāue ʻe fakahoko he hili ʻa eni. Mālō. Mālō, mālō. Kole atu ki he tālunga e tafaʻaki ʻa Kaloni Kakala. Kātaki kae tau hoko atu ki ai. Maʻu pē, ʻomai hoʻo fasi, pea ke meʻa mai ki muʻa. Kole fakamolemole atu pē ʻi he taʻofi mai he ʻaho ko e kole ko e fatongia pē, kole pē eni kia Kaloni, ke huʻi ange muʻa. Teke te heni tālunga, ka ʻi ai ha meʻa maʻu. Tokoni atu pē ki he langa fale fakahoko. ʻOfa atu. Mālō, mālō. ʻOia, mou kaka atu. Fakamālō atu ki he tāunga naʻe toki ʻosi, ʻi he tafaʻaki ʻa Kaloni Kakala. ʻOku ʻi ai e fineʻeiki ʻoku ne kole mai ke fakahoko ha lea māfana he houa ko eni. Ko e taha ia ʻo e siʻi ngaahi faʻē ʻoku kei toetoe mai. Toe pē faʻē ʻe ua he fāmili Funaki. Ko ia eni ko e tokotaha eni te ne fakahoko ha lea. Mālō. ʻOku fai ai ʻa e fakaʻutua he ʻaho ni. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku faʻa atu, ko hoku hingoa ko Pauline Matuʻufanga. Ko ʻeku lele mai mei Toa ko Pouvalu ʻo takai pala he hala tuʻi. Pea ko e ʻuhinga pē ko e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Leʻaetoa. Naʻe fai hono namoaʻi he ʻapi ko Tahiti he hala tuʻi. Pea hoko mai pē ki he fanga Pilolevu. Pea naʻe ʻikai ke u lava ʻiloa ʻe toe foki ʻa Leʻaetoa ʻo toe kumi hoa pē ki Haʻatei. Ko u fakamolemole atu Leʻaetoa ko e anga pē kiʻi tukuua. Ka ko u fakamālō atu kia Kaloni, mālō hoʻo fie tali ki he kiʻi mokopuna. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakafiefia. Ko e fāmili ko eni, ko au pē mo Vika Maʻu ʻoku toe he fāmili ko eni. Kuo nau lava kātoa ki Tatoka kātoa ʻi Faʻitoka. Pea ʻoku ʻi ai e māfana mo e fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Koeʻuhi ko e maʻusia mo Vika ʻema sio ki he mali ʻa Leʻaetoa he ʻaho ni. Ko e ʻaho fakamāfana pea fakafiefia. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he fefine ko Peti, hoʻo meʻa mai he ʻaho ni. Fakamālō atu kia Pātele, pehē foki e fakamālō kia Panga mo siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. Fakamālō ki he pule ngāue ʻa Panga mo e tauhi mo e kāingalotu ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi meiate au mo Vikamaʻu mei he Haʻa Funaki. Neongo pē kuo toe hanga pē ʻema moʻui, ka ʻoku ma kei tui pē mo falala ʻoku kei ʻi ai pē homa ʻaonga ʻoku ma kei moʻui mai pē ke fai pē ʻa e hūfaki mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻeku tapou kia koe Leaʻaetoa, ke ke tauhi ho hoa ʻa Kaloni ʻaki e lelei taha. Koeʻuhi ko e mātuʻa ko Panga kui, naʻa nau poto ʻaupito he tauhi mali. Pea ʻoku ou tui pē mahalo te ke hoko pē kia nautolu. Ka ko e motuʻa ko eni ʻoku ui koe ki ai Leaʻaetoa, ʻoua pē te ke fuʻu hoko kakato ki ai. ʻOfa lahi atu kia moutolu hono kotoa pē, pehē foki kia Pātele Koʻou, mālō laumālie ke meʻa mai ku. Neongo pē kuo maholo e fai fatongia he Palōkia Nukuʻalofa, ka ʻoku ʻoatu e talamonū mo e fiefia. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tataki koe, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ke hokosia ki ai. Ko ia e fakamālō mo e ʻofa lahi atu ki he ongo fāmili lōua, tauange pē ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo taʻu foʻou monūʻia. Mo e ʻofa lahi atu, mālō. Mālō, fakamālō ki he faʻē ko eni. Kātaki pē Kolotili ʻo kiʻi tatali pē ka siʻi fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Siʻi kole mai mei he Kolo Kakala, siʻi fāmili ʻeiki ʻemau ngaahi tamai. Ke ʻoange muʻa hanau kiʻi foʻi fasi ke fakahoko hanau tauʻolunga. Fakamālō lahi atu ʻa e manatu mo e ʻofa ki faʻitoka. Mou lava mai he efiafi ko eni ke tau kaungā kau fakataha mo e ongo kiʻi mātuʻa ko eni. Kole atu pe ko e fakahoko pē ki he DJ homou fasi, pe ko e DJ, tā mai pē ko ha fasi mei he Kolo Kakala. Ko ia? Tamaiki eni ia ha faʻahinga fasi pē ʻoku te nau hakaʻi pē nautolu. Malie, teu, fū, ai! Kisiana mo e fanga tokoua, mālō siʻi manatu ki mo e ʻofa ki faʻitoka. Kole atu kia Fanga, kātaki mai ke fakahoko e lea mo e melino ko eni, mālō. Kole pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu. Ko au ʻoku ou vale he lea. Ka koeʻuhi ko u tuʻu pē ke fakafofongaʻi ʻa hoku tehina, ʻa ia ko e faʻē ʻa Leʻahetoa. Ko au ko Lai, ʻoku ou hingoa ko Fangatau. ʻOku ou fiefia lahi moʻoni he houa ko eni. ʻOku ou fakamolemoleʻi pē ke ke toe fakatapu ka u hūfanga pē muʻa. Naʻa ʻoku hala haku lea. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he fāmili ʻo Leʻahetoa. Ki hono ʻIuni, ʻAmelia, mo kimoutolu kotoa pē, mo fakamolemole ke ke ʻai hingoa naʻa ʻoku ngalo ha taha kae ʻikai. Ka u fakamālō fakalūkufua pē. ʻOku ou fakamālō lahi kia kimoutolu mo tau tama. ʻOku ou siʻi Leʻahetoa he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ka mou sio mata pē ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te u hohaʻa ai. Ko e fetuʻu pē ʻaku, ko e fakamālō lahi ki he fāmili ʻo Leʻahetoa. Leʻahetoa, ʻoku ʻikai ha meʻa mahuʻinga ke mau meʻaʻofa ka ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ke ʻilo pē ʻoku masiva. Ke ʻikai mau meʻa maʻu. ʻIlo pē fāmili ke ʻai koa. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole kia koe. Ko e nofo mali, ʻoku mahuʻinga ia he moʻui. Tauhi ʻa Kaloni ʻoua naʻa toe ano mele. Ko e ʻofa ia naʻe lau ki ai e pātele. Mo e malanga mālie ʻo e pongipongi ko eni, fakamālō ki he kau pātele he ngaahi poupou lahi ʻoku fai, mo Kaloni. ʻOfa ia Leʻahetoa, Leʻahetoa, ʻofa ia Kaloni, pea fakamālō fāmili ʻo Kaloni, siʻi nau tauhi ʻa Kaloni ʻo meʻa ʻaho ko eni, mo mou siʻi tali ʻemau kiʻi tamasiʻi. Pea ʻoku ou tui pē mo falala ki he ʻEiki, te ne taki moua, pea ko e meʻa pē ʻoku ou kole, fakamuʻomuʻa ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē, he ʻuhi ko e meʻa ia te mou maʻu ai e fiemālie mo e kiʻi fāmili, pea pehē foki kia Salesi Junior. Fāmili, fakamolemole naʻe ʻi ai e kiʻi kau polopola, naʻe tōmui mai hano ʻomai, pea foaki pē ia ki he fāmili ʻo Tamai Leʻahetoa ke nau faʻiteliha pē ki ai, ka mou fakamolemoleʻi ange kimautolu. Koeʻuhi ko e tōmui ko ia naʻe fai ʻe he fānau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, talamonū atu, fakamolemoleʻi ange au, ko ia pē, mālō. Fakamālō atu kia Fanga, fakahoko e lea he momeniti ko eni. ʻI he mahalo kuo tau aʻu atu ki he tōmui ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko e hili pē ko eni, fakahoko atu e kiʻi fakameʻite ko eni. Ma ʻoku ou tui pē ko e fakameʻite fakaʻosi eni, fakahoko atu he kaunanga ko eni, pea tau toki hoko atu leva. Mālō. Mālie. Pea tau mo Taika. Thank ʻIo, ē? Mālō, mālō. Ka hoko atu e kiʻi lea ē. Mo kiʻi mālōlō ai. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kae ʻatā e kiʻi lea. Tapu mo Pātele, tapu mo e ongo meʻa mali. Ka fakahoko atu muʻa e fika motuʻa ni, mo e ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai. Ko hoku hingoa ko Pesi Veikune Lemoto, ʻoku ou kei Lemoto pē. Lemoto ki he mate. Pea ʻoku fakaoli, hono kounaʻi au kae ʻikai ke u lave ʻilo ke u lele mai ki he mali ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko Leaʻaetoa, ko ʻene tangataʻeiki ʻoku toe mali mo e kiʻi tehina. Lea ke u haʻu fakafofonga, ko Hinehina, ko e mali ia ʻo Leaʻaetoa he taimi ni. Fakaʻole atu ko Haʻateiho. Pea ko e faʻē ʻa Leaʻaetoa, ko hoku tehina fakapō. ʻUluaki ʻa Tonga. Ne u ʻohovale ki he tamai ko ē ʻoku mali mo Sālesi. Ka ko ē heni, ʻohovale mali ʻa Leaʻaetoa kia Kaloni. Ko Kaloni, ko siʻoku tehina mo ia. Ko ia ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni, ko e maʻu hoa ʻa Sālesi, ko siʻoku tehina ko haʻu fakafofongaʻi. Pea Tonga, mālō e tauhi fānau lelei. Fakamālō ki he fāmili ʻo Sālesi. Tauhi fānau lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe tuʻunga, ko e fakamālō atu pē, ko e fakalāngilangi ʻa e fāmili ko eni ʻo Sālesi, pehē ki hoku tehina ko Tonga. Ko e ʻoku ʻikai ko ha kiʻi toto, ko e fuʻu toto. Faʻē mo e tamai ʻa faʻē ʻa Sālesi, ko e fuʻu toto ofi. Pehē pē kia Kaloni. Ko ia, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō pea fiefia, ko e ʻuhinga ʻoku ou haʻu, ko e kāingalotu pē eni naʻa ku takai fala mai ʻi Pasilika mau feohi, pea ʻoku ou haʻu eni ke mau feohi. Pea ʻoku ou kei lemoto pē, ko ia pē, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō e tauhi fānau lelei. ʻOfa. Fakamālō, fakamālō kia Pesi Veikune Lemoto. ʻI he lea ko ia naʻa tau toki fanongo ai. ʻOku ou kole pē faingamālie ko eni ke, ko e kiʻi hao hake finemotuʻa ni. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe muʻaki ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ngali kuo māʻuloloa e ʻaho. Ka ʻoku sai pē ko eni kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi. ʻOku ou tuʻu pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa e mehikitanga, ongo mehikitanga ʻo Leaʻaetoa, Mele ʻIuni Paame, kae ʻumaʻā ʻa Melia. Ko ʻAmelia pē ʻoku ʻi heni, ko ʻIuni ʻoku ʻi he vahanoa, fakafolau mai ʻa ʻene ʻofa. Pea mo e fakamālō lahi kiate ia, koeʻuhi ka ne ʻikai, heʻikai lava ʻa ʻetau fakatahataha he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa mo e ngaahi tokoni kotoa pē naʻa ne fakahoko ʻo lava ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Mo ʻaneafi, fakahoko e maʻu tohi ʻaneefiafi. ʻAho ni, fakahoko ʻi he misa toputapu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē Leaʻaetoa ʻe ʻaonga, ʻaonga lahi ʻaupito ʻa e kiʻi lea kotoa pē, pea mo e naʻe ʻa e tangataʻeiki pātele naʻa ne teuteuʻi kimoua, kae ʻumaʻā ʻa e misa māʻoniʻoni fakahoko ʻanenai, ke mou hanga ʻo toʻo loto, pea hoko ia ke ne tākiekina hoʻomou moʻui. ʻOua naʻa mou toe falala ki ha poto ha tangata. Falala pē ki he ʻOtua Māfimafi mo ʻene fakahinohino. Ko e falala ko ē ki ha toe taha, ʻe ʻi ai e kiʻi mahei ʻa e hoʻomo fononga. Ko kimautolu, mau tuʻu pē ke poupou kiate kimoua. ʻOku ʻikai ke totonu ke mau toe faʻo atu mautolu ha ngaahi meʻa kehe ke hē ai hoʻomo nofo fāmili, mo e faʻu fāmili foʻou, langa fale foʻou, fakahoko he ʻaho ko eni. Ko e finemotuʻa ni, ʻoku lahi e tangataʻeiki ʻi he tangataʻeiki ʻa Sālesi, Sālesi Haʻana Leaʻaetoa. Pea ko e tuongaʻane ko eni ʻoku ne ʻi muli. ʻIkai ke lava tau kau fakataha. Koeʻuhi pē ko e mahaki fakalilifu ko eni ʻoku tō he funga ʻo māmani. Ka ʻoku ʻave pē ʻa e ʻofa lahi kiate ia, kae ʻumaʻā hono hoa, Hinehina. Pehē kia ʻIuni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, naʻe fokotuʻutuʻu he tangata e ʻaho ni, ka kuo fakahoko ia ʻe he ʻOtua. Pea neongo kuo tau fiefia, pea ʻova tuʻu ʻetau fiefia, ka ko e ʻai ua ke toe fēfē. ʻOku ou fie puke faingamālie ko eni ke fakamālō ai ki he tangataʻeiki pātele, Langilua Kivalu, mālō ʻa e tokonaki fai maʻa e ongo mātuʻa ko eni, pea ʻoku ou tui pē mo falala te na tuitala ki he ngaahi akonaki ʻoku ke ʻoange. Pea ʻoku ou fakamālō kia Pesi Veikune ʻi heʻene fie meʻa mai ki he kiʻi mali māʻulalo ko eni. ʻOfa lahi atu kiate koe. Pea ʻoku ou fakamālō kia Piheni, ho tama mau ʻeiki māmā, Makeleta Tukia, fakamālō kiate ia ʻi heʻemau kau fakataha he houa ko eni. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu fāmili, fāmili kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Ko e ngaahi maheni, kae ʻumaʻā e siasi, fakamālō lahi kiate kimoutolu, pule ngāue mo e tauhi, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻi he tataki fakalaumālie ʻo e Misa Toputapu he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō ki he DJ, mālō mo e siʻi kātaki. Fakamālō ki he faitā, mālō muʻa siʻomou kātaki. ʻOku ou laveʻi pē finemotuʻa ni naʻe kiʻi māʻuloloa e tali. Ka ʻoku hangē ko e te tau tali pē, tau siʻi kātaki pē, ko e siʻi fāmili faingataʻa ʻo Leaʻaetoa naʻe fai ki ai e tatali, kātaki pē fanga kuo ngali ʻikai ke faʻa lava tatali, ka ʻoku sai pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko heʻetau polokalama he ʻaho ni, tau fiefia, tau maʻu e laumālie ʻo e fiefia he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ni kātoa. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi kau polopola hamu, mo kātaki pē, ʻoku ʻikai ke toe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mātuʻa tangata he fāmili ko eni. Fefine ʻataʻatā pē. Pea ʻikai ke tuku e vaka ka te mau siʻi kakau. Mau tuku pē ʻo. Ko e tangata ena ʻe tauʻolunga ʻanenai, kātaki. Neongo ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke u lea ai. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fakasiosio atu ha siʻa hoa ē. ʻIkai ke, ko e tuli pē hua ke mālie. Ko e kiʻi kau polopola hamu, ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki pātele. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi kau polopola hamu ʻa e tama ʻo mau mehikitanga, Makeleta Tukia. ʻOku ʻi ai e kiʻi kau polopola hamu ʻa Pesi Veikune. Pea mo e siʻi fāmili ʻo Kaloni Kakala, ʻi ai pē kiʻi kau polopola he teuteu. ʻE ʻInoke mo Tiuke, kaeʻumaʻā e toenga e fāmili. Ke mou siʻi meʻa mo ia, pea mou kātaki pē kapau naʻa mou siʻi hālofia, fieinua. Ko e ngataʻanga pē siʻomau ivi, pea ke tuku ha lelei, ko homau tūkuingata pē naʻe fai ʻaki e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tau mātuku pē mo fehūfiaʻaki, lotu pē mo fehūfiaʻaki, mo poupou lelei pē ki he ongo mātuʻa ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOku ou kole heni ki he tangataʻeiki pātele, kātaki fakamolemole pē muʻa ka ke fakahoko ange, fakaʻosi ai pē ʻa e polokalama e efiafi ko eni. Mālō. Tuku pē ke fai ha kiʻi lea nounou pē. ʻI poupou pē. Ko e ongo miniti ko ē naʻe fakahoko mai kiate au he tauhi palōkia, ke u fai ʻa e misa ʻanenai. ʻAneafi, ʻikai ke ifo ha meʻa kiate au. Aʻu ʻanepō, mahino kiate au, ʻaneefiafi ʻoku hela ʻaupito e faifekau, pea nau talaange leva ke ʻomai kia au ke u misa au ʻaneafi. Ka ke kiʻi mālōlō. Aʻu pē ko ʻanepō, ʻo pehē mai ʻa e faifekau kiate au, ko e kiʻi mali ʻe taha ʻoku fai ʻe he taha taha. Pea te u ʻi ai au. Ka ko e hā e foʻi fakakaukau? ʻA ia ko ʻene tali ē. ʻOku lahi ʻeku ʻuhinga kapau ʻe ʻalu koe. Te u misa pongipongi he 6, te u misa he 9 he mali ko eni, te u toe ʻai pē mo e foʻi misa efiafi he 6, ka ke ʻalu fiefia. Pea ʻoku ou fiefia ai hono ʻomai e kiʻi foʻi faingamālie ko ia maʻaku. Ko e kiʻi foʻi misa ʻoku ou fie ʻoatu kiate kimoua. ʻA ia naʻe fokotuʻutuʻu ko ē ʻanenai ko au te u fai e malanga. Pea naʻa ku haʻu ʻo sio ki hoku tokoua kia Sipiliano, ʻo pehē ke ʻoange. Ka ʻoatu ai leva kiʻi konga e malanga ke ʻaonga e kiʻi fai misa ʻanenai. Ko e toki fuofua mali eni, talu e fakanofo naʻa ku attend pē he ngaahi mali, ka ko e fuofua mali eni, and I am the main celebrant, eh? And I'm so thankful. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua hono ʻomai e faingamālie ko ē kiate au. ʻIkai ke toe ngalo ʻi hoku moʻui, pea ʻoku ou fiemaʻu ke ʻoua naʻa toe ngalo ia ʻi hoʻomo moʻui ʻa kimoua. Ko e kiʻi foʻi fekau ko ē ʻoku ou fie ʻomai. Tangutu ʻanenai he, ʻo aʻu ki konga Haʻamoa. Pea naʻa ku sio ki he tauʻolunga. Tā fakahaʻamoa. Fiefia lahi. ʻO fakamangu mai naʻa ku foʻi uaine he tau loto mo. Ka ʻoku ou fakalata e meʻa. ʻOku ne ʻomai ka kiʻi foʻi ʻīmisi fiefia. Ka ʻoku ou fie ʻoatu kiate kimoua e kiʻi pōpoaki ko eni naʻe ʻikai ke kamata ʻaki ia ka ko e foʻi pōpoaki ia ʻeku malanga ko ē he ʻaho ni. Ko e theme ia ʻaʻaku maʻa moua, ko e moto ko ē ʻa Haʻamoa. Ko Haʻamoa, ko honau moto ʻoku fakalea ʻi lalo. Fā mai ʻi le ʻAtua Samoa. Fakavaʻe he ʻOtua, meʻa kotoa pē, kae lava ke fiefia homo fāmili. Ko e ngaahi tohi ko ē ʻanenai ʻa Sēnesi, kapau naʻa ko au naʻa ku fili ʻa e folofola, naʻa ku toe tuku atu au ke toe kiʻi lōloa atu. ʻA ia ko e kiʻi foʻi fekau ko ē naʻa ku ʻomai, naʻa ku ʻai ange kia Loni he fuofua mali he taʻu atu kimuʻa kuo u kei seminālio, ʻa e kiʻi foʻi talanoa ko ē. Fili koe he ʻOtua, ʻa ia ko e kiʻi foʻi hui eni, Leaʻaetoa. Naʻe vilo holo pē ka naʻe ʻikai ke kakato hoʻo moʻui ʻaʻau. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻanenai. Pea naʻa ke fakaʻamu ke maʻu mai foʻi hui ʻo fai mo mono ki hē, ka ke kakato. And that's unity. Ko e oneness ia naʻe talanoa ki ai e folofola. Ko e taha ai. Ko e ʻaho ni, ʻoku mono e hui ke te. Talanoa ko ē ʻa Sēnesi naʻe ʻomai, ko e anga ko ē fakakaukau mo sio, kiʻi foʻi sio fakateolosia vao pē eni, anga fakakaukau naʻe pē ko e hā hono fakalea. Ka ko e foʻi hui naʻe pehē. Naʻe toʻo mei ho vakavaka. Naʻe ʻikai ke toʻo ia mei, it was not from the head to be superior. Naʻe ʻikai ke toʻo mei ʻolunga mei ho ʻulu, tapu ange mo kimoutolu, ke ke māʻolunga, ke ke māʻolunga hohoa. Naʻe ʻikai ke toʻo, not from the feet, to to be stepped on. Naʻe ʻikai ke toʻo mei ho vaʻe ke tāmoloki. But it was from the side, under the arm to be protected, and close to the heart to be loved. Ko e foʻi meʻa ē. Toʻo mei ho tafaʻaki ʻi lalo ho nima pe ko ho uma, ke maluʻi, ke ofi ki ho mafu, ke ʻofaʻi. That is oneness. Ko e taha. Pea ko e ʻofa ia, ko e ʻOtua ia, ko e ʻofa. Ke toe fakamanatu atu ki he Ko e toe kiʻi fakamanatu fakaʻosi pē mou sio ki he fofonga fiefia ʻa e ngaahi faʻē. Tauʻolunga naʻa nau fai. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kimoua e loʻimata kuo tō he ʻaho. Pea ʻoua naʻa ngalo mo sio ki he teu kuo ʻomai. Ko e fakaʻilonga e poupou, ko e fakaʻilonga tuʻu tafaʻaki maʻu pē ʻiate kimoua. ʻOua e loto siʻi mo loto toʻa. Foaki ki he ʻEiki, he ko homau fatongia ē te mau tuʻu tafaʻaki ʻiate kimoua. ʻI he taimi pē te mou fiemaʻu. ʻOfa lahi atu ʻaupito. Fakamāʻopoʻopoʻaki, hangatonu ki ʻapi, naʻa lavea taha ki hala. ʻOfa lahi atu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tamai ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe. Lava lelei ʻe ouau mo e kātoanga fiefia ʻaho ko eni. ʻOku kole pē ho Laumālie ke hifo tākiekina kimautolu. Tau fononga fakataha, pea ke fononga fakataha mo kinaua ʻanaua ʻi he ʻaho ko eni. Fai siʻona tataki, fai siʻona lehilehiʻi ʻa ʻena ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, mo e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku fai hono fokotuʻutuʻua. ʻI he fai fononga ʻo ʻena moʻui. Tamai ʻOtua, ʻoua naʻa ngalo, ʻa ke taki muʻa pē ho Laumālie. Mo ia atu kātoa ai pē ʻa kimautolu ni mo homau ngaahi fāmili. Pehē foki ʻi he kelekele ko eni ʻoku mau ʻi ai, ʻi he foaki mai e tāpuaki, ke nofoʻia ai pē hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu ni hono kātoa. Fakaʻaho ʻete mau kole ni ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEmeni, ʻafio foki ʻiate koe. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole atu ki he Sita Feʻao, kātaki kae tauhi mai e kiʻi kau polopola ē. ʻA ia leva ke lava ʻetau fatongia pea ko ʻetau puli pē ko ia, ke sio fak pē uka. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have an old